Van Maastricht. En dit is vandaag, ja, rijendik staan ze er niet meer, maar opnieuw kregen de veteranen een serenade met het volkslied van Maastricht. Nou, u zag het misschien al, dat waren de verzamelde harmonieën en fanfaren van Maastricht. En dat is redelijk uniek dat ze zo samenspelen. Dat gebeurde dus hier.